Senggokan. Ah. Gua juga dorongnya kenceng. Bisa, Bang. Eh, coba aku pengen lihat. Lu bisa? Siapa sih? Iya, mau duit. Pakai golek. Golok. Wayang sekalian. Itu warnanya hitam-hitam. Maksudnya? Gak baik banget. Ayo kita berantem. Asik. Sono. Eh, dibayar pakai duit apa? Duit beneran.